Ƀing ta dŏ pơkơdơ̆ng bruă ta dŏ mơi mơ̆ng alum ta anai anŭn, khul ta anai anŭn. Ƀiă mơ̆ng đôč lah. Mơi djru ču ƀiă, ču ƀiă anŭn kah djru ôh prăk. Anŭn mơi iâu nao pơ gih dih, dah gih tui hmâo djru gum bơ anŭn. Kâo laĭ brơi, ih tui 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 gih ih nao. Ih dah laĭ brơi lah, ƀuh anŭn, anai lah brơi anŭn dih hŭt, brơi anŭn, nao 200, nao kâo, tơl mơ̆ng kơ ƀlŏr, anŭn ta 200 pơ anai, 300 pơ anai ta. Nao brơi anŭn, anŭn, anŭn. Tui kơ yua mơi sĕt mơnuih, ƀuh mơnuih lu, ƀuh mơi anai. Yua yang gah lu, hlŭt anai Yuan lin lu. Hlŭt anai mơi lu, anŭn anai. Yang gơ̆ nao ôh, glan anai, glan iă anŭn anai, glan ôh djai. Yơh lah. Glan iă anai yơh, klă. Anŭn rơhaih anŭn. Anai yơh jrăm, tơpang jrăm hnor kơ. Ƀing lah yang kino, tơl rơbet anŭn anai. Lĕ ñu, hê, yang kino, ôi. Či ta lĕ anai ta mŭt kơ ƀing ƀơh. Kơ lĕ dih ôh, kơ lĕ. Anai ta kơ ming lĕ. Biă tŭ mơ̆n. Tơdah rơma phung sang gih tui djru, ƀu kiăng tŭm gih tui hmâo. Djru brơi hội đồng ta, djru pơ pô păn kŏ ta anai ñu mơnă đuaĭ hyu. Kơ dah mơi mơnă mơi čăm dơ̆ng tah. Sĭt hyu anai čô 200 đôla, čô 300 đôla. Pơjăp mơ̆n. Anŭn mơi kơ hyu mơi rơkâo mơnuih ƀôn sang đa brơi, đa ƀu brơi. Lĕ sĭt lĕ brơi lĕ kơ mơi kơ anai, anai ngă ƀing mơi čar mơ̆ng gih, kơ dih. Thâo krao. Anŭn lĕ hiam. Mă plam dê, ta kơ sut hut yua blan mă lah. Hŏ kiăng. Plam anai ƀơ̆ng anai tơmŏng hă. Čang kơ ƀơ̆ng mơ̆ng anai mĕt, anŭn mĕt nŏ ta anai dre anai. Wơ̆t lĕ giŏng anai ngă anai ƀơ̆ng huă anai, pluh nŏ ngă. Kŏ ngă ŭt ngă kơ tơm anŭn dre anai. Tơm bruă tip mă pran anŭn. Ñu ƀuh anŭn, ñu pĕ anai yơh, čang lĕ weh weh, anŭn ta dre anai. Ñu năng ôh pơƀơ̆ng ôh anŭn. Mă čang anŭn čem anŭn, ñu mĭn anŭn. Ih mơ̆ lah. Tơdah ƀing mơ̆, ƀing ta anai hă. Ƀing ngă. Gih mơ̆ mơ̆ tui nao Canada. Mơ̆ gih mơ̆ mă tui čuă jŏng ƀing gih nao Canada. Ih thâo lĕ pô ngă anŭn. Pô păn kŏ ta anai rŏng ngă. Ih thâo mơ̆ anăn ñu anai rŏng. Kâo ƀuh mơ̆n anăn ñu rĭm ñu anai. Pô ñu kâo ƀuh ñu, kâo ƀuh. Pô ñu kâo ƀuh, ƀuh rĭm ñu anai, lĕ pơtăng mơ̆n anai. Yơh lah, yơh lah. Ñu tŭm nao lĕ pơ gih dih, pơ Thái Lan ñu nao lĕ mơ̆n. Lĕ pơ Campuchia ñu nao mơ̆n. Anŭn lŏ brơi kơ ƀing gih mơ̆ sŏ đuaĭ nao pơ Canada. Anŭn mơi lĕ tŭ mơ̆n tŭ kơtlah mơ̆ng anŏ Thái Lan anŭn. Tŭ đuaĭ pơpă đuaĭ anai. Tŭ kơtlah mơ̆ng tơlơi kơ ƀing pet anŭn. Siam ƀing anŭn ñu mơ̆ thâo lŏ ôh lĕ ñu rơngai lĕ anŭn. Thâo ăk ñu pô đôč ñu mơ̆ thâo ƀuh ta bruă. Ơi khua păn kŏ ta ngă bruă anŭn. Tui anŭn lah ƀu tleh lah. Ta mơ̆ lŏ brơi kơ ƀing Thái anai. Kah thâo krao mơ̆ lĕ tổng thống anŭn arăng pơra tranh cử anai kah. Čah trôm đĭ anai. Mơi kơsung ta anai. Hiam nao phrâo anai anai. Khua Tô Lâm mơ̆n, trŭn nao pơ Mi mơ̆n hiam dre ta lĕ tơlơi kơ nao yŭ tŭm sao kơ lĕ lĕ kơ ƀuh anai mơ̆n ƀai anai. Ñu nao ƀu mơ̆ nao pơ ôh. Arăng tăng blang ƀiă lĕ. Ñu ƀu khĭn lĕ. Kơ dah ñu msĕ kơ pai nao đĭ nao, đĭ kơbao jŭm rơngiă lah. Pai kơ jŭm rơngiă lah. Kơ anai. Kơ ñu tơlah kuang kơ djai. Ñu mĭn mơ̆n či tui plư Mi. Hăng Trung Quốc kơ ñu mơ̆ nư lĕ anai. Ñu hăng Nga Xô lĕ. Ƀing ñu lĕ anai. Anai či hrĕ hăng Mi dơ̆ng. Anai khua. Teh ñu ngă, Mi khua. Khua ta ñu ngă, hăng ba hari weh. Ƀing anŭn ngă ñu, ƀing ñu anŭn weh anai, anŭn lĕ. Ƀing ñu lĕ, yơh lĕ ƀing ñu. Ƀing ñu. Sa ƀing ñu ơi Trump anai ta khua. Ơi Trump mơ̆n mă, Trump mơ̆n, Trump mơ̆n, Trump ƀu chấp nhận ôh, yang ƀu ñu kă ƀu kơ ôn. Weh thăng kơ Trump mơ̆n. Ñu ta ăk weh anŭn, weh thăng kơ ba hari hăng anŭn, ơi, ƀu djơ̆ anŭn ta răm ƀing hĕ lah tơ̆ng mơ̆. Yơh lah, ih ƀuh anai yơh lah. Ƀuh anŭn. Mơi pơ anai mơi ƀuh anŭn. Samơ̆ ñu ƀu dưi ƀơ̆ng ôh. Anai ai Trump ƀơ̆ng. Mơi thâo leo lăn. Ta kơ pran ƀai thâo dơr kơ tơ̆n mŭt ta ƀuh rŏng tih. Pă kơ mơnê lĕ krăm tơ lĕ tơ̆n dơr anŭn. Yơh, leo anŭn arăng dŏ. Ăn kơ ră, ăn yang lah, ăn yang lah. Đa lĕ anăn mơnuih djai 10 thŭn anŭn pĕ hră mơ̆ng kơ pĕt anŭn hră lah. Jua ƀă đen anai ngă anŭn. Đa lĕ anŭn Trump ñu tŭk, ñu ră anai tơ. Kơ anai lĕ. Yua em thâo, yua em. Đa yua em thâo, đa một số đối với kơ ñu lĕ mơ̆n. Lĕ, anai yua kơ ta lĕ pơhê wa, yua kơ ñu, em thâo ñu anŭn. Ñu ngă khủng bố Trump mơ̆n, anŭn ñu thâo. Ta ñu hŏ, ñu hŏ khủng bố Trump, hŏ ană Trump mơ̆n, samơ̆ thâo. Yua ñu năng bruă yua jơ̆, ñu kơ djai lĕ Trump. Anŭn ñu thâo anai, anai, ơi, Trump đu, ñu ană đu Trump anai. Mơ̆n tơblơr nao cộng sản tăng đơi lĕ cộng sản lah. Tui yơh, tui yơh, tui yơh. Tơlơi ƀlŏr, đu gŏt ƀơi gui tơrơng lŏ. Hơbĭt tơlơi ƀlŏr yơh. Tui yơh. Anŭn anai thim kơ lĕ anăm mơ̆, cộng sản hiăp. Lăng bĕ bruă ñu ngă, anai tơlơi anai. Tây Nguyên tự trị ơi, Tây Nguyên tự trị ơi. Lĕ ngă pơm tam ñu ta. Hrĕ mơta, tơm djai mơta dơ̆ng. Tơlơi ƀlŏr anai, tơlơi ƀlŏr anai. Tơlơi tơdơi ñu mơ̆ ñu tơlah kuang ñu lah. Ih tơlah lah. Ƀu lah mơ̆n. Ră khăn kơpai. Mơneh jơ̆ng kơ ti, mơneh jơ̆ng kơ anai. Lah kơbao pơđuaĭ hă kuang pơhiao. Tui anŭn lah kơ lah. Mơ̆ ră ih tơlơi lĕ, lĕ hloi yơh, ƀu ta ih khăn đưm. Anai ƀing pai anŭn, anŭn čŭt, anŭn pô čŭ anŭn. Čŭ, čŭ, miă kơ anih ha. Miă, miă kơ anih čŭ, čŭ kơ anih. Miă, anŭn, anŭn, čŭt, anŭn, čŭt. Kơ hơñen hlak ih phai đe đôč. Anai kơ kăn, anai, anai, yua čŭ đôč lŭk reh lĕ. Tăp ti, tăp ti, tăp ti, anŭn, anŭn. Khăn mơ̆n anŭn, anŭn, yua kơ ñu, anŭn, ñu pơčŭt anŭn gơ̆p ñu, bĕ čĕ kơ đĭ čŭ anŭn, bĕ miă, kơ đĭ miă bĕ čŭ anŭn. Kơ hơñen hlak phai bĕ đĭ dua lah anŭn. Samơ̆ ta iâu laĭ anŭn. Kơ iâu laĭ, gir iâu laĭ, kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu ƀuh tơlơi tơnap ta. Yua iâu laĭ amăng kơnep đang đet, ta čur biă. Ñu jing, pơƀang prŏng rhaih, lĕn prŏng rhaih hông, rơbat lăn anŭn thâo. Krah đe rhaih lĕ trŭn mơ̆ ia anŭn, kơ ta ƀu thâo. Kơ ta mơ̆ ia tui. Mơ̆ng thŭng tui ñu, ta ƀu thâo kơ prŏng lăn anŭn lah. Kơ ta mŭt lăn kơnep anŭn. Ta gir mă, kơnep mă kơ tui mŭt. Anŭn klă. Yua gir đe mơ̆n lah, kơ lĕ anŭn lah, kơ lĕ ƀing ayŏng adơi ta anai, ƀing hơi lĕ pô. Win Sơ tơ, Win Sơ mơ̆n anai, ƀing Quebec tơ kơ ôn, ƀing gah Ontario anai, ƀing gah London anai, gah pơkŏn anih pơkŏn pơkŏn, ta ƀu thâo yua kơ anih kơ dŏ anŭn. Kơ ƀu abih yơh, lu lut anŭn gah Mi hăng Yuan anai, Yuan lu. Tơm anŭn kơ mŭt mơ̆n Yuan anai, kơ mŭt anŭn mơ̆ng anŭn klăm kơ mŭt Yuan. Ta hrơi anŭn dŭm gah Tre anŭn. Tre, kơ năng kơ mŭt ôh. Kơ năng anŭn hĭ mơ̆ kơ đĕ Yuan, Yuan dŏng bê kơ lăng ƀăm Yuan anŭn, kơ ƀu čar ƀai čar anai. Anŭn kơ lĕ kơ Yuan anŭn tơ anŭn mŭt anŭn glĕ gah. Glĕ tơ ngă ñŏm dŏ mơi dơ̆ng. Yua thơ dŏ mơi dơ̆ng. Ngă kŏ ñu ta lĕ ƀing ơi jar ngă pô tô blang. Ƀing anŭn ơi jar ma kin, ma sua. Klâo ñu. Mơi anŭn, anŭn ta lĕ, ta lĕ, ƀing ta lĕ. Tơlơi phŭ ñu, ta lĕ ƀing dŏ hyu, kơ gĕt yơh, ta lĕ, anŭn, ƀing lăk ai, ƀing anŭn, yơh. Mơi pơ anai, ñu ƀu thâo, dŏ grê ta, mơi pơ anai, hiăp Mi soh hŏt anŭn, anŭn. Dŏ grê ta, mơi dŏ grê anŭn. Hiăp Mi lah, kơ dŏ anŭn, dŏ čar Prăng, Prăng anŭn. Yơh, thâo lĕ, yơh mơ̆. Kơ čuh kiăng ñu đen jĕ Prăng lah. Canada ñu pô tơlơi Prăng, tơlơi Mi dua ñu pô. Mơ̆ ôh lah, kơ mơ̆ dŏ gah Prăng. Kơ dŏ mơ̆ng Prăng, kơ dŏ pô gih anai yơh, kơ dŏ ƀĕ. Lơ̆m lăng gih anai, yơh lơ̆m kơ ñu, lơ̆m lăng gih yơh. Yua ia ƀui anai, anai, rup kơ lĕ anai ƀơ̆n dua. Kơ dŏ kơ lăng ƀĕ Ontario anai. Ƀơi anŭn, kơ dŏ lơ̆m lăng gih. Đŭng guai Mi anai, pô lơ̆m dăn anai guai anai. Čar Canada lĕ dŏ anai. Canada ƀơi lah, yua ñu dŏ gah Win Sơ kơ dŏ anai. Win Sơ Ontario. Ƀing gih dŏ kiăng ƀing gih Prăng anŭn, anŭn. Prăng anŭn mơi dŏ ƀơi pơtô Abraham anŭn, mơi dŏ ƀơi anŭn, anŭn, mơi dŏ, kơ dŏ ƀơi 6 thŭn, 7 thŭn kơ dŏ ƀơi anŭn. Kơ phrâo đuaĭ ƀơi anai kơ 2 thŭn anai, kơ thŭn dua anai. Kơ 8 thŭn, 10 thŭn anai, kơ dŏ anai. Kơ anai, ôkê yơh. Kơ dŏ pơ pơtô Prăng, hiăp Prăng sô đơi. Kơ mơ̆ng Sawa, Sawa Piêng, Sawa Mal, Merci beaucoup, anŭn hiăp Prăng. Hiăp Prăng tơ mĭn, hiăp. Yơh lĕ, thâo tŭ mơ̆n plei lĕ mơ̆n, Prăng. Wơ̆t tơlơi anŭn lŏn čar ană drơi ƀai mơ̆n Plato Montagnard, Montaigne. Montaigne anŭn čar ană drơi ƀai. Plato anŭn la terre, Plato anŭn ta lŏn čar, la terre lŏn čar ia la terre. La terre Plato Montagnard, Montaigne. Prăng anŭn lĕ. Prăng lĕ territoire. Territoire Plateau du Sud Montagnard. Plateau du Sud Montagnard, lĕ ñu lĕ. Montagne, Montagne, čư̆ čan lĕ Montagne. Aha. Anŭn lĕ Montagnard. Anai mơ̆ plih plih lĕ. Ƀu mơ̆ kiăng Montagnard ta ră hĭ. Đêga, ană Đêga. Ƀu kiăng yua Montagnard Prăng pioh lĕ ta lĕ kơ ta dŏ pơ čư̆, ƀing ta dŏ pơ čư̆. Ƀu dŏ pơ čư̆. Ta dŏ ƀơi rông čư̆ lah. Ñu lĕ, sa ta ƀing ta anai dŏ pơ anŭn. Yua kơ ta anŭn, abih bang čư̆ glông anŭn, abih lŏn čar ta glông hloh. Thâo yơh. Yua mơ̆ anŭn ñu ning čư̆ anŭn. Mơ̆ng čar mơ̆t dah čư̆ ta anai, čar mơ̆t anŭn. Yua kơ ta dŏ mơ̆ng glông, ta lĕ dŏ pơ gin yang mơ̆ ta dŏ anŭn. Ñu ning anŭn rai, đuaĭ čư̆ ta anŭn pơtih đah. Mă rai đĭ anŭn pơtă mơ̆t anŭn. Anŭn kơ ta dŏ mơ̆ng čư̆ lah ta lah. Kơ ñu lĕ Plato, sĭt bơ̆t kơ ñu lĕ anŭn, ñu lĕ Montagne. Pap ñu yơh, pap anai dŏ hiăp Prăng mơ̆ng rai lah. Prăng mơ̆ ƀlŏr ôh, Prăng mơ̆ ñu lĕ čŏng lah Prăng lah, mơ̆ ƀlŏr ôh. Gơ̆ ră mơ̆. Yua ñu ta tơnap anai. Ta mơ̆ kơnuk kơna ñu brơi lĕ ta. Hŏ, hiăp kiăng anai, hiăp tơma ƀing ai mơhiu hăng hlŭn. Ñu brơi tơ hiăp brơi. Anai anŭn, ră, anŭn mĭt wa. Ñu lĕ anŭn đưm sôn, mĭn anŭn dŏ pơ čar, čar drơi ngĭ ñu lĕ. Drơi ăt anai drơi anai hŏ gĭt ôh, tơ yuan anŭn mơyah đơi ñu lĕ, pă anŭn ƀŏk grê ñu anŭn, tha ñu dŏ anŭn. Ñu mĭn anŭn. Ñu lĕ yuan anŭn, ñu rơmơi mĭn ƀŏk huă rơmơi kơ ñu đah mĭn anŭn klĕ mĭn ñu lĕ, yuan mơyah đơi ñu lĕ. Dŏ hiăp ƀing ñu, ƀing ñu dŏ hiăp, hiăp ƀing ñu. Ñu lĕ grê anŭn drơi hiam đơi. Mơ̆ yơh. Hŏ gĭt ôh drơi anŭn ñu lĕ, anŭn ñu lĕ. Grê, Prăng lĕ anŭn, ƀing dŏ čar Prăng. Mơ̆ anai. Ñu ñan, ñu lĕ pă ƀŏk grê, ñu lĕ ñan. Kơ hiăp ƀing ñu. Ñu dŏ mơ̆n dah. Ƀing ta mơ̆ anai, kơ thâo răn ta anŭn, ƀing Thái thâo răn ta. Kơ hiăp ƀing ñu anai. Ñu lĕ yuan kơ hmâo, ñu lĕ ta, ta ñu đĭ grê hlâo lah. Iya lah, đúng rồi. Ƀing ñu anai. Đúng rồi, iya. Ok. Ok. Klă lĕ kơ anŭn, kâo pơhiăp tơm ih. Lĕ ih iâu kâo, kâo sẽ có chấp nhận mơ̆ yơh.